изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Ацы изӕр та сымахимӕ уыдзынӕн ӕз, Къутӕрты Айдӕ. Эфиры изӕры рад. Дзурдзыстӕм та амалхъомдзинад райрӕзын кӕныны хабӕрттыл. Уымӕй уӕлдай ма нӕ программӕ Изӕры рады абонӕй фӕстӕмӕ кусын райдайдзӕн ног рубрикӕ «Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй цалдӕр уысмы фӕстӕ». Нӕ республикӕйы кусын райдыдта программӕ «Алания бизнес-акселератор», зӕгъгӕ. Ацы программӕ сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыдис фӕсивӕдӕн, цӕмӕй уыдон ӕмхиц кӕной амалхъомдзинадмӕ. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрыгӕттӕн фадат уыдзӕн сӕ цымыдисаг хъуыдытӕ царды рауадзынӕн. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Уыдон сты Мӕргъиты Владимир, Дойаты Заур, амалхъом адӕймӕгтӕ ӕмӕ Гӕлӕбаты Мурат проекты бӕрнон цӕстдарӕг. Уӕ изӕр хорз! Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у. Ӕмӕ нӕ ныхасы сӕр сӕрмагондӕй арӕзт уыдзӕн мӕнӕ Алания бизнес-акселераторы тыххӕй. Куыд загътон, афтӕмӕй ӕрыгӕттӕн ныр фадат уыдзӕн бизнесы сӕхи бафӕлварын. Раст бамбӕрстон? Уӕд хорз уаид, Мурат нын куы радзурис, ды куыд координатор нӕ ацы проектӕн дӕ хорзӕхӕй. Алания бизнес-акселератор у проект, йӕ сӕйраг хъуыды кӕмӕн у ӕвӕрд, цӕй тыххӕй Ирыстоны фӕсивӕд, мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд загътат, амалхъом хуыздӕр сӕ бабӕтта Ирыстон, сӕ кӕстӕр фӕлтӕр. Цӕй тыххӕй ног фадӕттӕ сын фӕзына ӕмӕ сӕ кӕд искӕмӕ хъуыдытӕ бизнес сферӕйы, уӕд сӕ сыххӕст кӕной. Ӕмӕ дзы ӕхцайы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ сӕхи рӕвдауой. Ер, куы зӕгъӕм, кӕцы бон ермӕ кусы, уӕд ацы проектыл ма байдтам кусын январы тъӕнджы мӕй, кӕд нӕ рӕдийын. Тъӕнджы мӕйрмӕ байдтам зилын скъолатыл. Скъолатыл, районтыл, фӕсивӕдимӕ нын фембӕлдтӕ уыди алы районыл дӕр абоны онг. Дзырдтам нӕ проекты тыххӕй. Нӕ сӕйраг балцы нысан уыди, цӕй тыххӕй цыдӕриддӕр фӕсивӕд Ирыстоны, ахӕм ма баззайа, зӕгъгӕ, нӕ фехстон. Ну, баззайгӕ баззайдзӕни, фӕлӕ цас къаддӕр, уыйбӕрц хуыздӕр. Махӕн цыд уыди уый мидӕг мӕ радзырдтам нӕ проекты тыххӕй, цы пайда дзы ис рахӕссын, цы фадӕттӕ дӕтты ӕмӕ цы уавӕртӕм гӕсгӕ дзы ис бацархайын. Йӕ уагӕвӕрд ын бацамыдтам, ӕмӕ фӕсивӕд сӕ хъуыдыты сӕ зӕрдӕйы баззад проект, афтӕ зӕгъдзынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыйадыл ма мӕхӕдӕг дӕр кастӕн, мӕцӕгӕй дӕр, куыд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, афтӕмӕй мӕнӕ училищӕты, техникумты уым дӕр уыдыстут, уым дӕр. Ёй, нӕ хъуыдыйы ис хӕстмӕ фембӕлын мын горӕты байдта ӕмбӕлттӕ кӕн. Районты фестӕм. Мӕздӕгӕй, Дыгургомӕй алкӕм дӕр уыдыстӕм, йӕ горӕты байдтой нӕ фембӕлдтӕ. Ӕмӕ нӕ фӕнды ис цӕй тыххӕй университетты, СУС-ты, ВУЗ-ты алкӕм дӕр фембӕлдтӕ скӕнӕм, мӕ фӕсивӕдӕн рапарахат кӕнӕм ацы уагӕвӕрдтӕ ацы проектыл. Лӕппутӕ, сымах дӕр фехъуыстаиккат нӕ ацы проекты тыххӕй мӕ уӕ цӕстынгасмӕ хорзӕхӕй радзурут ма нӕ сымах дӕр. Алания бизнес акселератор хорз у тынг проект, уый тыххӕй ма алкӕмӕн дӕр нӕй мадзал, например, бизнес-план ныффыссын, хъалон фидгӕ куыд у, бухгалтерия аразын, стӕй кӕмӕдӕр нӕ фаг кӕны зонындзинад, йӕ куыст куыд кӕнгӕ у, ӕмӕ ахӕм проекты арӕх фембӕлы ӕндӕр предпринимательтимӕ, кӕдонимӕ йын вӕййы ну, фадатӕн мадзал аныхас кӕнын, исты ногдзинӕдтӕ базонын, йӕ куыст хуыздӕр куыд цӕуа. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ма уыдтӕн цалдӕр ахӕм проекты ӕмӕ дзы вӕййы хорз, бирӕ хорз адӕм, молодежь дӕр дзы тынг бирӕ и. Ӕмӕ у хорз хабар. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хорзы тыххӕй ӕмӕ фӕсивӕдӕн арӕзт цӕуын, ӕмӕ сразы уыдзыстут уыимӕ. Уыйадыл ма дӕхӕдӕг дӕр, Зауырбег, мӕнӕ предприниматель кӕй хонынц, ахӕм адӕймаг ды фыццаг къахдзӕфтӕ мӕ гӕсгӕ нӕ кӕныс нӕ ацы куысты? Уже дыууӕ азмӕ хӕстӕг мӕ сӕйрагдӕр куыст у туризм. Кӕнын группӕтӕ фылдӕр кусын Мӕздӕгимӕ. Ну, Ирыс горӕтӕй дӕр, Алагирӕй дӕр мын вӕййы гыццыл къордтӕ, фӕлӕ арӕхдӕр фӕласын Мӕздӕгӕй. Ну, кӕй зӕгъын хъӕуы, Мӕздӕгӕй зын у ласын, уый тыххӕй мӕ дардгомау мӕ Дзӕуджыхъӕуӕй фӕндаг сахат кӕм бацахсы, уый Мӕздӕгӕй ӕртӕ сахаты хъӕуы цӕуын, фӕлӕ мӕнӕй куыдӕй фехъуыстон, фӕндаг аразынц, мӕ куыд саразой, афтӕ кусын дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Туризм, стӕй ма хъӕдӕрмӕджы куыст. Аразын стъӕлттӕ дӕр мӕнӕ интернеты бирӕ ахӕм информаци столы из эпоксидной смолы кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ис ам нӕхимӕ дӕр Ирыстон чи саразы, уый, фӕлӕ бирӕ не стӕм ӕмӕ алчидӕр агуры кӕрӕдзимӕ мадзалмӕ. Иу ахӕм проекты ма кӕимӕдӕр дӕр фембӕлдтӕн, айразмӕ базонгӕ дӕн, чи кӕны ахӕм куыст, фӕлӕ гыццыл ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ бирӕ ногдзинӕдтӕ дзы базыдтон, уый дӕр мӕнӕй цыдӕртӕ базыдта, ӕз дӕр. Мӕ хорз хабар вӕййы, ӕмӕ дзы хъӕуы, по-моему, арӕхдӕр цӕуын ахӕм. Мӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй ма ныртӕккӕ бирӕ не стут, фӕлӕ кӕнынц нӕ Ирыстоны ма хъӕдырмӕгимӕ кусынц. Ӕмӕ уӕд ахӕм фарста цӕмӕй хицӕн кӕны уӕд дӕуӕн дӕ куысты иннӕтӕй? Ногдзинад хӕссыс цавӕрдӕр ногдзинад ӕви куыд? Куыд зӕгъын хъӕуы, алкӕмӕн дӕр йӕхи проект йӕхи хызон вӕййы ӕмӕ иу иннӕйы хызон никуы рауайы. Уый тыххӕй мӕ бӕласы йӕ хуыз дӕр алкӕмӕн дӕр ӕндӕр хызон ӕмӕ ӕз куыд саразон, афтӕ йын дӕр ничи сараздзӕн. Уый йӕ куыд сараза, афтӕ ӕз дӕр никуы сараздзынӕн. Ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр чидӕр цыдӕр ног ӕрбахӕссы, чидӕр цыдӕр ӕрхъуыды кӕны, чидӕр ын йӕ хуыз аивы, йӕ куыд фӕзӕгъынц, оттенок, йе ртъыфтмӕ. Алкӕмӕ дӕр йӕхи мадзӕлттӕ, нӕ? Кӕй зӕгъын Алчидӕр у художник, куыд ын уайы, афтӕ. Куыд фӕзӕгъынц, здамӕй куыд уынын, зӕгъгӕ. Я художник, я так вижу, да, да. Владимир, дӕумӕ та куыд кӕсы, уӕд ацы хъуыддаг, стӕй ма ды дӕр радзур, цавӕр проектыл куыстай дӕхӕдӕг, стӕй дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ дӕ хорзӕхӕй? Ой, ацы проект дзӕбӕх у, хъӕуы молодежӕн, цӕмӕ сӕ къӕхты слӕууы. Уый тынг хӕс у, огромно стыр бузныг. Мӕ куыд фылдӕр ӕххуыс кӕной, уӕд фылдӕр дӕр, мах фылдӕр дӕр уыдзыстӕм. Мӕхӕдӕг кусын фермер, галты куыст, дизелы куыст. Ӕмӕ мӕн дӕр ӕххуыс хъӕуы, цӕмӕй мӕ хъуыддаг стырдӕр кӕнон. Мӕ ӕз дӕр Сӕ бахъӕудзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ адӕймаг фыццаг ӕхсӕвты куы райдайа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ исчи нӕ ӕххуыс кӕна. Ну, паддзахад дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъуамӕ ӕххуыс кӕной, уымӕн ӕмӕ уыйадыл егъау проект куы уа ӕмӕ дын егъау куыст куы уа, стыр куыст куы кӕнай, уӕд уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕд, Мурат, дӕ хорзӕхӕй, Германы, зӕгъӕм, фермер у исчи, фӕнды йӕ куыст райдайын, уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнут. Ну, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй алы къабӕзтӕм дӕр. Мӕнӕ бӕлвырдӕй радзурдзынӕн. Ацы хъуыды куыд равзӕрди? Нӕ сӕргълӕууӕг, Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ахӕм уавӕр радта, зӕгъгӕ, Ирыстоны фӕсивӕд иуылдӕр амалхъомимӕ сбӕттын. Бабарӕй кодта ацы куыст Гаглойты Азӕмӕтӕн. Гаглойты Азӕмӕт сӕмбыр кодта къорд, координатортӕ кӕй хонут, уый, ӕмӕ уыцы координаторты хсӕн здӕрхауын. Махӕн нӕ сӕйраг куыст у, цӕй тыххӕй фыццаг цӕуы ахуырадон хайад, образовательный хай, афтӕ уырыссагау дзургӕйӕ. Ахуырадон хайадмӕ уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ мах ахуыр кӕндзыстӕм фӕсивӕды сӕ тыххӕй бизнес-проекттӕ куыд фысгӕ сты, чидӕр, ну, мӕхӕдӕг разӕг кӕддӕрӕй нӕ зыдтон ӕмӕ асахуыр кодтой. Адон дӕр фӕсивӕды хсӕн дӕр ахӕмтӕ уыдзӕни, чи не нтысы йын мӕ ахуыргӕнӕг ын нӕ уыд. Бацамондзыстӕм, цы кӕнгӕ у, куыд кӕнгӕ у, кӕдӕм бацӕугӕ у. Уымӕй уӕлдай нӕм ӕрбацӕудзысты, ӕппӕт Уӕрӕсейы нӕм цӕудзысты спикертӕ кӕй хонынц, уыдон. Уыдзысты нын амонджытӕ, финансовый грамотность кӕй хонынц, финансовый грамотность, экономический грамотность, уыдон нын амондзысты. Бӕстӕ у ацы проект министрадтимӕ, экономикӕйы министрад, сельский хозяйство, иронау хъӕууон хӕдзарадон министрад ӕмӕ Ахӕм министрадмӕ гӕсгӕ нӕй, мӕнӕ кӕцымӕ ӕххӕст нӕу, фӕлӕ адонимӕ бирӕ бӕлвырддӕр кусы. Минобразовани, Едимӕ дӕр комитет занятостимӕ дӕр фӕкусӕм, уый тыххӕй ма фӕсивӕд цы цӕуынц, кӕмӕндӕр куыст нӕй, кӕмӕндӕр фадат нӕй, кӕмӕндӕр та бизнес, мой бизнес, зӕгъгӕ, ахӕм дӕр нӕм и Ирыстоны площадкӕ, фӕз. Ӕмӕ уыцы фӕзы мах бацӕуӕм, бафӕрсӕм сӕ, ӕмӕ мыййаг искӕмӕ кӕд исты хъуыдытӕ уыди, уӕд сӕ фембӕлд нӕм иу куы уыд фӕсивӕдимӕ, уӕд-иу загътам, ӕрбакӕнут ма сӕ уӕ хорзӕхӕй ма сын бацамонӕм ацы ахӕм фадат и, мӕ хорзӕхӕй бацархайут, йой тыххӕй мӕ тыхты йӕ реализаци райдайдзӕни. Ӕмӕ афтӕ дзурӕм, кӕмӕн фӕкӕсынмӕ алы сферӕ, уӕлдай нӕу мӕнӕ афтӕ нӕу бӕлвырдгонд, мӕнӕ афтиддӕр хъӕуӕн хӕдзарадон куыст, кӕннод афтиддӕр экономикон, кӕннод туристический, алцыдӕр, цыдӕриддӕр амалхъоммӕ хауы, амалхъомдзинадмӕ. Уыдон мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъавӕм иумӕйаг куыст сыл бакӕнын. Сӕ тыххӕй фӕсивӕдмӕ хъуыдыйӕ IT-технологитӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр. IT-технологийӕ фӕнды исты проект скӕнын. Табуафси. Проект ныффысс ӕмӕ дӕ йедмӕ гӕсгӕ цы сӕрызонд дзы бакӕнай, цы хъуыды дзы бакӕнай, ӕмӕ пайда цас уыдзӕни, уымӕ гӕсгӕ дын фӕраздӕр уыдзӕни фӕкӕсынмӕ. Ӕмӕ уыйадыл ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй скъолаты нӕ фӕлӕ ма уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты дӕр парахат кӕнут ацы проекты тыххӕй ӕрмӕг, ӕмӕ уыйадыл цавӕр цӕстӕнгас дарынц Серманы адӕм, фӕсивӕд, ӕрыгӕттӕ цавӕр цӕстӕнгас дарынц ацы хъуыддагмӕ? Ома ныртӕккӕ мын ам чи бады, уыдоны кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ Ерманы ахуыргӕнӕндӕтты. Нӕ проектӕн йӕ афӕдзтӕм гӕсгӕ 14 азӕй, 14 аздзыд лӕппу кӕнӕ чызг суанг 35-мӕ та. 14 азӕй, ну? О, 14 азӕй ма уымӕн йӕхӕдӕг проекты нӕ бацархайдзӕни. Уый тыххӕй ма йыл 18 азы нӕ цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ йӕ бон уыдзӕни ахуырадон пайда йӕхицӕн райсын. Уымӕн йӕ сӕйраг хъуыды нӕ проектӕн, цӕй тыххӕй адӕймаг ахуырады йӕхи бавзара, амалхъомдзинад цы у, йӕ миддунейӕн базона. Ног фембӕлдтӕ йын уыдзӕни махӕн кӕй хонынц спонсортӕ, се хсӕн Бердинберг, се хсӕн Сбербанк. Бирӕ нӕм ис спонсортӕ ӕмӕ афтӕ сӕ куы нымайон, рӕстӕг аивӕздзӕни, фӕлӕ университеты дӕр се хсӕн Сколково, райсӕм ӕй, РАНХиГС. Уыдонӕй нӕм цӕудзысты спикертӕ ӕмӕ нын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтид адӕймаг уыдонимӕ куы базонгӕ уа, уӕд уый дӕр бастдзинад у. Мӕ бастдзинад дын куы ахӕм адӕймагимӕ, уӕд уый дӕр, мӕмӕ гӕсгӕ, стыр фадӕттӕ ӕмӕ стыр уавӕртӕ дӕтты адӕймагӕн размӕ цӕй тыххӕй цӕуа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕ нӕ ныхас уымӕ гӕсгӕ цымыдисаг у, нӕ лӕппутӕ сымах дӕр сразы уыдзыстут, ӕмӕ уал рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нын куыд амонынц нӕ режиссертӕ, афтӕмӕй уал рекламӕмӕ ацӕуӕм ӕмӕ та нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Уӕдӕ куыд загътам, афтӕмӕй абонӕй фӕстӕмӕ нӕ программӕйы кусын райдыдта ног рубрикӕ ӕмӕ хуыйны «Адӕмон». Йӕ мидисмӕ гӕсгӕ арӕзт у сымах пайдайӕн нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Ӕргом дзы кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цы административон ӕмӕ социалон къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлынц, уыдон. Развӕлгъау нын зӕгъдзынӕн уый дӕр, ӕмӕ ӕрмӕджытӕ исдзыстӕм сымах курдиӕттыл ӕмӕ фарстатыл ӕнцайгӕйӕ. Нӕ фыццаг рауагъд баст уыдзӕн Пенси исыны хъуыддӕгтимӕ бындурӕн райстам нӕ телевизормӕ кӕсджыты фыстӕг, цы раиртӕстам, уымӕ бакӕсут, чи зоны, ӕмӕ пайда уыдзӕн сымахӕн дӕр. Дуджы ивддзинӕдтӕ ахадынц цардархайды ӕппӕт къабӕзтыл дӕр, уыимӕ социалон ӕгъдауӕй ахсджиаг чи у, уыдоныл. Се хсӕн пенси исыны хъуыддаджы цы ивддзинӕдтӕ цӕуы, уыдон. Ӕрбацыдис нӕм мӕнӕ ахӕм фыстӕг нӕ телеканалмӕ кӕсӕгӕй. Фарон мыл сыххӕст 60 азы, фӕцардтӕн та мӕ пенсимӕ дӕр. Фӕлӕ фӕзӕгӕй нырмӕ ме хца иууын дӕр нӕ фӕкодтон. Куы бафарстон, уӕд мын загътой, дӕ куыстдӕттӕг, дам, дын ӕхца не рвиты. Йӕ тӕригъӕд мӕ нӕ хъӕуы, мызд афойнадыл дӕтты, фӕлӕ мын бухгалтер загъта, зӕгъы, дыууӕ азы отпусчы дӕ ӕнӕмыздӕй. Ныр цы кӕнон, уымӕн мӕ сӕр ницы ахсы. Фыстӕг ӕрбарвитӕг куры йӕ ном ын басусӕг кӕнын. Мах ацы фыстӕгӕй скъуыддзаг райстам. Уымӕй уӕлдай ма Хъазыбег афтӕ йӕ схонӕм, фыссы, цӕрӕнбонты колхозы кӕй фӕкуыста, фӕлӕ уый йӕ абоны уавӕрыл нымад дӕр никӕмӕ у. Цӕмӕй Хъазбегӕн исты баххуыс кӕнӕм, уый тыххӕй уал нӕ бамбарын хъӕуы, пенситӕ куыд нысангонд ӕрцӕуынц, уый. Пенситӕ вӕййынц дыууӕ хуызы: фӕдзӕхстадон ӕмӕ паддзахадон. Паддзахадон пенситӕ фидынц федералон бюджетӕй ӕмӕ сӕ Ирыстоны исынц 17 мин адӕймаджы бӕрц. Кӕм ӕмбӕлынц, цӕмӕй кармӕ гӕсгӕ пенси исыны бар кӕмӕн ис, уымӕн ӕй фидын райдайой, уый тыххӕй хъуамӕ дӕс азӕй фылдӕр бакуса, стӕй йӕ пенсион баллтӕ ӕхсӕрдӕсӕй фылдӕр уой, уымӕй уӕлдай сӕрмагондӕй пенси исыны кары уа. Пенсион балмӕ хаст цӕуынц канд куысты иу аз нӕ, фӕлӕ ма, зӕгъӕм, ӕфсӕддон службӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕймагмӕ зилын рӕстӕг дӕр. Сӕрмагонд фиддонтӕ фидынц 80 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, стӕй афӕдз ӕмӕ ӕрдӕг цы сывӕллоныл цӕуы, уыдонӕн дӕр. Хъазбег фӕллой кӕнын райдыдта ӕхсӕрдӕсаздзыдӕй. Уӕдӕ йын йӕ пенси цӕуыннӕ бафыстой? Уыцы фарста мах радтам юристмӕ. Нарушены действительно права. Дызӕрдыггаг нӕу, Хъазбегӕн йӕ бартыл тох кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Отпусчы адӕймаг барвӕндонӕй ацӕуы. Хъазбегыл йӕ куыстдӕттӕг хинӕй рацыд. Кӕнӕ йын йӕ гӕххӕттытӕ сайдӕй бафыссын кодта, кӕнӕ та сӕ йӕхӕдӕг бафыста. Ацы хъуыддаджы ис дыууӕ фӕндаджы. Хъыгдардбаййафӕг хъуамӕ комкоммӕ йӕ хъаст тӕрхондонмӕ бахӕсса, кӕнӕ та прокуратурӕмӕ. Бӕгуыдӕр, дыккаг фӕндаг хуыздӕр у, уымӕн ӕмӕ хъуыддаг уӕддӕр тӕрхондонмӕ цӕуы, прокуратурӕйы та йын хуыздӕр бакӕндзысты. Карджын лӕг у ӕмӕ йӕ цӕмӕй рацу-бацу кӕнын ӕмӕ тыхдзырд кӕнын ма хъӕуа, уый тыххӕй хуыздӕр у адвокат ссарын. Уый йын йӕ хъуыддаг йӕ пайдайӕн райхалдзӕн. Паддзахадон лӕггӕдты сайт куы райгом кӕнай, уӕд дзы дӕ бон базонын у пенси райсыны тыххӕй рады слӕууын куыд хъӕуы, стӕй дын цы нымӕц ӕмбӕлдзӕн, уый. Куыстдӕтджытӕ ӕвдисӕндартыл ӕрбарвитынц пенсион фондмӕ 2000 дыккӕгӕм азмӕ 60 мӕйы дӕргъы адӕймагӕн йӕ мызд цас уыдис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ базонынц фӕллойадон стаж. Цӕмӕ 2000 дыккӕгӕм азмӕ? Уымӕн ӕмӕ 2000 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы кусын райдыдта иунӕг пенсион фӕдзӕхстадон системӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ барст ӕрцӕуынц кусгӕ чи кӕны, уыцы адӕмӕн сӕ сомбоны пенси. Кусӕг азы дӕргъы цы мызд райсы, уымӕн йӕ дыууын дыккӕгӕм хай. 6 процентӕй дзы сӕйраг пенси арӕзт цӕуы, 16 процентӕй та фӕдзӕхстадон пенсион фонд. Уыцы ӕхцатӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хыгъдардмӕ хаст ӕрцӕуынц ӕмӕ сӕ кӕдфӕнды дӕр ис фенӕн сайтыл. Мах куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй Хъазбеджы номыл йӕ хицау фӕстаг дыууӕ азы иу къапекк дӕр нӕ арвыста пенсион фондмӕ. Цӕмӕй ацы хъуыддаг йӕ пайдайӕн райхӕла, уый тыххӕй хъуамӕ Хъазбег куысты инспекцимӕ ныффысса. Уымӕн йӕ хъуыддагмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсдзысты ӕмӕ тӕрхон рахӕсдзысты, цӕмӕй йӕ куыстдӕттӕг цы ӕмбӕлы, уыцы ӕхца бафида пенсион фондмӕ. Кӕд Хъазбег юридикон ӕгъдауӕй куыстӕй цухгонд не рцыд, уӕд йӕ куыстдӕттӕг иваргонд ӕрцӕудзӕн. Кӕд кӕрӕдзимӕ баныхас кӕнын сӕ бон суа, уӕд ын йе хца бафиддзӕнис ӕмӕ хъуыддаг ууыл ахицӕн уыдзӕнис. Пенсион фонды ис хицӕн хайад, кӕцы кусы сӕрмагонд адӕмы бадзырдтимӕ ӕмӕ ам кӕдфӕнды дӕр феххуыс кӕндзысты адӕмӕн, сӕ бадзырдтӕм сын лӕмбынӕг кӕсынц. Статистикӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы адӕмӕн се рдӕг дӕр нӕ фӕцӕрдзысты пенси исын агъоммӕ. Уыцы хъуыддаг хынцгӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр ӕнӕниздзинадмӕ къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын. Стӕй адӕм хъуамӕ хъуыды кӕной пенсийы бӕрц абоны цардархайдӕй аразгӕ кӕй уыдзӕн, уый. Уӕдӕ федтат ӕрмӕг дӕр пенсийы тыххӕй дзырдта нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ куыд уӕм кӕсы, ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕн цард арӕх вӕййынц? Мӕнӕ пенси куы нӕ раттынц, сымбӕлут искуы ахӕм хабӕрттыл, искӕмӕй кӕд мыййаг фехъуыстат? Хъусгӕ адӕймаг нымӕг фӕкӕны. Иумӕ дыууӕ хатты нӕ фӕларӕхӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон сты адӕмы бартӕ. Адӕмы бартӕн ис бӕрӕггонд хъахъхъӕнынад структурӕтӕ кӕй хонынц, уый. Адӕймаг йӕхи кӕм бара, кӕмдӕр ӕй фӕхӕрам сты, кӕмдӕр ӕй бахъыгдардтой, уӕд бацу, бафӕдзӕхс, зӕгъгӕ, ахӕм фӕкъуылымпы дӕн еу хабарӕй. Еумӕ бахъыгдардтой. Мӕ хорзӕхӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕ бартӕм сӕххӕст кӕнут, цӕй тыххӕй иннӕты уӕлдай хицӕнгонд ма баззайа. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм диссаг ма фӕкӕсӕд, ермӕ нӕ ӕрыгӕттӕ стӕм, уый тыххӕй дзурӕм, зӕгъгӕ, ермӕ нӕ пенситы тыххӕй, фӕлӕ уый дӕр махмӕ хауы, мах дӕр фидӕн уӕддӕр хъуамӕ пенситӕ дӕр исӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ дӕр куыннӕ хаудзӕни. Лӕппутӕ, сымах та куыд хъуыды кӕнут адӕмы бартӕ хъахъхъӕныны тыххӕй, хорзӕхӕй? Ис ахӕм загъд юридикон определение, недобросовестный работодатель кӕй фӕхонынц, мӕ Рӕсугъдӕй арӕх вӕййы ахӕм хабармӕ ссарынц мадзалмӕ сӕ куыст, сӕ кусӕгтӕн, ну, куыдӕй зӕгъон, фӕсайынц ӕмӕ сын ну, дзырдмӕ гӕсгӕ сын раттынц обещание кӕй хонынц, ома фиддзыстӕм уын уӕ пенсионный взностӕ, страховойтӕ, фӕлӕ на деле та нӕ фӕфидынц. Ӕмӕ уымӕн ис, мӕнӕ уӕ журналист куыд загъта, тӕрхондон, прокуратурӕ, полици дӕр пӕммӕ гӕсгӕ ис ахӕм отдел, чи уыцы хабартӕм чи кӕсы, уый профсоюзтӕ куы афтӕ сӕ куы райсай, уӕд. Бӕргӕ хорз Фӕстаг рӕстӕг уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр куыд фӕзынынц компьютеризаци сты ӕмӕ сайын уже зынӕй-зындӕр у ӕмӕ мӕнӕ кӕй герой кӕй кой кӕнынц, уый ӕвӕццӕгӕн у зӕронд поколение или куыд зӕгъон, мӕ ну, баууӕндыди сыл мӕ афтӕ фӕсайдтой, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг уыцы хабӕрттӕ кӕнын сты, мӕ гӕсгӕ уже зындӕрӕй-зындӕрмӕ афтӕ ӕнцон нал уайынц. Ома, ӕвӕццӕгӕн, дӕ ног технологиты кой, кой кӕныс, нӕ? Владимир, та куыд хъуыды кӕныс уый тыххӕй? Уый тӕригъӕддзинад у кусӕг лӕгӕн йӕ пенси, йӕ зарплатӕ ма раттын. Мӕ мӕнӕ куыд загъта, азӕй-азмӕ зындӕр уыцайын. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз дӕр бирӕ хъусын хъусындзинӕдтӕ мӕ сӕ зӕронд лӕгӕн, зӕронд усӕн йӕм пенсийӕ нӕ раттын байдайынц мӕ угъуызӕн кувынын байдайынц телевизоры, соцсети. Уӕд лӕгӕн йӕ зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы. Мах ахуыр кодтой хистӕрмӕ с уважением относиться. Мӕ уӕддӕр ам кӕсын байдам уӕд тӕригъӕд у. Мӕ мӕ хуызӕдзинӕдтӕ цъустӕмӕ цъустӕ куы кӕниккой, уӕд уый дзӕбӕх уаид. Раст загътай, цӕгӕйдӕр къаддӕр куы никкой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр уаид. Уыйадыл фӕстӕмӕ нӕ темӕмӕ рахизӕм, кӕй кой кодтам, уый нӕ бизнесмӕ. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Владимир, ӕхсызгон ын уаид, ды дӕр дын куы радзурис, фыццаг къахдзӕфтӕ куы кодтай, мӕнӕ цы ныртӕккӕ цы куыст кӕныс, уыцы къабазы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр дӕм фӕзындаиккой, нӕ, дӕ куысты? О, сельский хозяйство къуылымпыдзинӕдтӕ бирӕ и. Алцыдӕр йӕ рӕстӕджы куы нӕ аразой заготовка, уый зымӕгмӕ, уый хос, кӕрдӕг, хъӕбӕрхор, нартхор, уӕд хцой дӕр дын фӕзынуӕн бойдыл. Мӕ алцыдӕр йӕ рӕстӕджы куы аразой, уӕд дын бирӕ пайдадӕр у. Дарддӕр уазал уа, тӕвд уа, уӕддӕр кумӕ дӕ фӕллоймӕ кумӕ зилы, уымӕй дӕр дзы бирӕ зыни. Мӕ ерын хъуыддаг куы стыр кӕныс, уӕд дын зындӕрмӕ зындӕр кӕны. Мӕ хысгӕнӕг куы уа, уӕд дын дӕ хъуыддаг тохтӕ цӕуы розмӕ. Мӕ бӕргӕ дзӕбӕх уайд Алания акселератор адӕмӕн куы райдайут хыс кӕнын, мӕн дӕр ин сӕ хыс тынг хъӕуы. Надежда, надежда на них есть. Вот пайда уайд. Мӕ гӕсгӕ алкӕйдӕр хъӕуы хуысны фыццаг хатт алчидӕр йӕ куыст куы кӕна, уӕд. Йӕ райдайӕны алкӕйдӕр хъӕуы. Уыйадыл, Мурат, дӕхӕдӕг исты проекттыл кусыс? Куыстай, архайыс, мыййаг? Зонӕм дӕ, куыд арӕх дӕ фенын ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фӕкӕсыс, нӕ равдысты дӕр арӕх вӕййыс, мӕм тынг ӕхсызгон вӕййы, мӕ мын гыццыл цымыдисаг мӕм фӕкасти, зӕгъын, ацы лӕппу, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕвӕрсыг хабӕрттӕм йе ргом здахы. Проекты ис нӕмыг мӕхӕдӕг дӕр мӕ куыст мидӕг у хъӕууонхӕдзарадон сферӕйы мидӕг. Мах дӕр дарӕм фос, мӕ нӕ куыст кӕнӕм. Фӕлӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма бӕлвырд радзурон бизнес-акселераторы тыххӕй, тыххӕй ма дзы кӕцыдӕр уавӕртӕ бынтон рабӕрӕг кодтон. Акселератор чидӕр зӕгъдзӕн, акселератор уый цу йӕхӕдӕг йӕ нысан цы уыцы ныхасы. Акселератор у интенсивное, уырыссагау зӕгъдзӕн, интенсивное развитие того или иного проекта, работа над ним, куыстыл конд, цӕй тыххӕй куыд ӕмбӕлы уыцы рӕнхъмӕ ссӕуа, йӕ реализаци кӕм райдайдзӕни ӕмӕ йӕ куыст кӕм райдайдзӕни ӕмӕ йӕ ӕхца кӕд райдайдзӕни цӕуын уыцы уавӕрмӕ. Ӕмӕ нӕ фыццаг хай уыдзӕни ахуырадон. Ахуырадоны фӕстӕ проекттӕ чи бадӕтта, уыдонмӕ жюри кӕй хонынц, къамис уыдзӕн, къамис рабӕрӕг кӕндзӕни се хсӕн хуыздӕртӕ ӕмӕ сын кӕмӕдӕр цыдӕр уавӕрмӕ гӕсгӕ фӕкӕсдзысты, кӕмӕдӕр хцамӕ гӕсгӕ, хцахъуаг чи у, уый. Алкӕмӕ дӕр йӕ фарстатӕ йын сӕххӕст кӕнынмӕ сӕ ныфс дардзысты. Дыккаг хай та райдайдзӕни, афӕдзӕн йӕ дыккаг хаймӕ хӕстӕгдӕр райдайдзӕни куыст куратортӕ кӕй хонынц, уый. Куратортӕ сӕ сӕйраг куыст уый уыдзӕни, ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, Владимир рамбылдта ӕмӕ йӕ проектӕй сӕххӕст кӕнын хъӕуы. Уӕд кураторӕн цалдӕр Владимиры хуызӕн цалдӕр адӕймаг вӕййы йӕ баргонд. Мӕ мыййаг сӕм исты, мӕнӕ куыд загътат, сӕ бартӕм гӕсгӕ сӕ искӕм хицӕн кӕнынц, кӕмдӕр сӕ хъыгдарынц, нӕ сын уадзынц размӕ ацӕуынмӕ. Уӕд кураторимӕ аныхас кодта, зӕгъгӕ, афтӕмӕй афтӕ, Ёсы ран, Ёсы министрады, Ёсы администрациимӕ бахъыгдардтой, кӕннод мын зӕхх нӕ дӕттынц, куыд мын ӕмбӕлы, афтӕ рӕстӕг ивазынц, кӕннод мын цыдӕр справкӕтӕ вӕййынц, ма справкӕ дӕр мын ӕххӕст нӕ кӕнынц. Сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ ӕххӕст кӕнынц. Уӕд кураторӕн йӕ хӕс у ӕмӕ нӕ сӕрдар Битарты Вячеславы баргонд кӕй у ацы проект, уый тыххӕй иууылдӕр министрадтӕ хъуамӕ сӕ куыст кӕной иттӕг хорз ӕмӕ куратор бадзурдзӕни сӕргълӕууӕгтӕ йӕ хуызгӕнджытӕм ӕмӕ уыдон уыцы министрадмӕ фарста ратдзысты, зӕгъгӕ, дӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуылнӕ кӕныс, адӕймаджы йӕ бартӕй цӕмӕ хицӕн кӕныс. Ӕмӕ афтӕмӕй куыд хонынц административный барьер, ахӕмтӕ хицӕн кӕндзысты, кӕмдӕр нӕ зондзӕни ӕхцайы фӕрӕз кӕннод адӕймагимӕ фембӕлын, уыцы спикертӕ искӕимӕ дӕр, уый дӕр ын куратор бацамондзӕни. Куыд кӕнгӕ у ӕмӕ цы кӕнгӕ у, уый. Ома уӕ куыст ӕмткӕй аразут, нӕ иууылдӕр иумӕ цал стут, уал афтӕмӕй мӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр у. Уыйадыл ма загътай конкурсмӕ гӕсгӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕд афтӕ нӕ уыдзӕн, ӕмӕ чидӕр фӕсауын баззайдзӕн, зӕгъгӕ, ма кӕмӕдӕр не ркӕсдзысты, кӕйдӕр проектмӕ сӕ хъус нӕ бадардзысты? Мой кӕнгӕ конкурс Мӕнӕ цы йедтӕ фӕцӕуынц проектытӕ, уыцы хъӕууонхӕдзарадон министерствойы дӕр, Минэкономикӕйы дӕр министрады. Алкӕм дӕр вӕййы конкурс, ма алкӕм дӕр рабӕрӕг кӕнынц йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмӕ цы хцайы фӕрӕзтӕ цӕуа уыцы проектӕй, цас целесообразность кӕй хонынц ӕмӕ рациональность использования средств, уыдонмӕ гӕсгӕ кӕд ай уымӕй бирӕ хуыздӕр у, уӕд ӕмӕ фӕкӕсдзысты ацы проектмӕ. Йӕ зӕгъгӕ, ай адӕймаг фӕнды, фӕлӕ цы скӕнын хъавы, уый пайда стыр не хӕсдзӕни нӕ республикӕйы ӕмӕ уый тыххӕй фылдӕр ратдзысты сӕ цӕстӕнгас стырдӕр фадӕттӕ чи ратдзӕн ахӕм проекттӕн. Куысты бынӕттӕ, ног фадӕттӕ фӕсивӕдӕн, уый тыххӕй. Ома фылдӕр нӕ царды ахсджиагдӕр цы у, уыцы хабӕрттӕм, нӕ? Ӕмӕ гӕсгӕ лӕппутӕ сымах та куыд хъуыды кӕнут Эросы хъуыддаджы фӕдыл? Паддзахадӕй ис бирӕ, куыдӕй фӕзонынц, субсидитӕ ӕмӕ гранттӕ ӕмӕ предпринимательтӕн куыд вӕййы, бирӕтӕн, мӕнӕн дӕр, мӕ зонгӕтӕн дӕр ис ахӕм сӕры хъуыдытӕ бирӕ вӕййы, бирӕ проекттӕ, фӕлӕ сӕ дӕ бон нӕу ныффыссын, цӕмӕй, например, грант радтой, тыххӕй ис мӕм ахӕм хъуыды, искуыдӕм искӕй алас, исты кемпингтӕ, лагерьтӕ, хъӕдӕрмӕгӕй дӕр цыдӕртӕ ӕрбалас, искӕцӕй та Филиппинӕтӕй заказачка, фӕлӕ хъӕуы фыццаджыдӕр бирӕ ӕхца, куыд зӕгъгӕ, ӕхца фыццаг кусын куы райдайа, ӕхца постоянно нӕ фаг кӕнынмӕ. Ацы гранттӕ ӕмӕ субсидитӕ тынг ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ ну, бирӕтӕ нӕ зонынц, куыд фысгӕ у. Ис сын, куыд фӕзӕгъынц, регламент, актуальность, рациональность, мӕнӕ Мурат куыд загъта, уыдӕттӕ. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ цӕмӕй базонай, уый тыххӕй мӕнӕ гӕсгӕ бизнес-акселератор, как раз Алани акселератор ахӕм проекттӕ хорз феххуыс кӕнынц. Куы зӕгъын ӕй хъӕуы, ома фыццаджыдӕр Ерман адӕймаг ӕрбацӕуы ӕмӕ фысдзӕн йӕ бизнес-проект, зӕгъӕм, афтӕ. Сӕйраг куыд у ацы проектӕн ахуырадон цӕй адӕймаг йӕхи экономикон ӕмӕ Амалхъомындзинады бавзара, ног фембӕлдтӕ йын фӕзына, ног адӕмимӕ базонгӕ уыдзӕни се хсӕн, иумӕйаг фӕз сын фӕзындзӕни, бизнес-сообщество кӕй хонынц, уый Ирыстоны мидӕг. Уыцы фӕзы мидӕг уыдзӕни ног проекттӕ, уыцы фӕзы мидӕг уыдзӕни ног хъуыдытӕ ӕмӕ уыдон ӕххӕст кӕндзысты. Йӕ иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ райдиан, мӕн ӕй сӕххӕст кӕнын хъӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕй тыххӕй йӕ фӕстӕ афтӕ ма уа, ӕмӕ мын йӕ баурӕдта, фӕлӕ фӕстӕмӕ ногӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕна. Мама, уыйадыл уыд ахӕм фарста. Иууылдӕр, зӕгъӕм, куы райдайӕм мӕнӕ бизнес-проекттӕ аразын, уыд хъӕууон хӕдзарады мидӕг дӕр фермертӕм, афтӕ дарддӕр, амалиуӕгдартӕ. Уыд ахӕм фарста. Иууылдӕр не сбирӕ уыдзысты? Иууылдӕр бизнесы куыст кӕнын райдайдзысты, куыд хъуыды кӕнут уый тыххӕй та, Владимир? Бизнес куыст уый дзӕбӕх у ӕмӕ нӕ мах безработныйтӕ бирӕ. Мӕ чем фылдӕр бизнес, чем фылдӕр хыз кӕной, Мурат, кто может направить в правильную сторону. Уый дзӕбӕх. Мӕ молодежь фылдӕр куысты мидӕг уыдзӕн. Мӕ уымӕй дӕр уже бинонтӕ хыз хъӕуы. Мӕ стыр бузныг Вячеславу Зелихановичу, что он есть, придумал Аланию, Алания акселератор бизнес и помогает Адӕмӕн, адӕмӕн, адӕмӕн кӕй ххуыс кӕны. Мӕ уыйадыл загътай, зӕгъгӕ, дам, ома куыст кӕмӕн и, уыдон бирӕ сты. Ӕрыгӕттӕ стӕм, зӕгъӕн, афтӕ ис, ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ нӕхӕдӕг стӕм. Ничи нӕ хъусы, нӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ цӕмӕ гӕсгӕ нӕй куыст? Цӕмӕ гӕсгӕ нӕй куыст? Цӕмӕ уайы афтӕ? Куысты бынӕттӕ гыццыл и. Раззагӕй куысты бынӕттӕ гыццыл и. Советон Цӕдисы цал фабрикӕ уыди, цал заводы, бирӕтӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты, хъыгагӕн, бирӕтӕ сӕ куыст ныууагътой. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг йӕхи амалхъомындзинадимӕ куы сбӕтта ӕмӕ йын фӕрӕзтӕ ӕмӕ фадат куы фӕзына йӕ райгуырӕн хъӕуы иу фабрикӕ кӕнӕ иу цех саразын, Уый дӕр кӕуылты уый тыххӕй ӕмӕ нӕ ӕрӕджы Мызуры уыдыстӕм. Мызуры дзырдтам уӕллаг фӕсивӕдӕн йӕ ацы проекты тыххӕй. Ӕмӕ сын цалдӕр лӕппуимӕ алкӕмӕй дӕр фылдӕр архайд чи иста, уыдонимӕ ахицӕн дӕн иу фарсмӕ, семӕ адзырдтон, зӕгъын, ӕргом ам хъӕуы мидӕг, зӕгъын, цы уавӕрты, уӕ куыстмӕ гӕсгӕ уын цы фадӕттӕ, хъӕуӕй цӕугӕ кӕнут ӕви ам баззайын дӕр уын хъуыдытӕ. Ма ныхас кодтам Здӕр фабрикӕ сын дзы аразинаг сты, куысты бынӕттӕ, зӕгъгӕ, фӕзындзысты 60 куысты бынаты сылгоймӕгтӕн, куыд ӕмбарын, афтӕ хуыйыны хуыйын райдайдзысты. Хуыйыны цех. Ӕмӕ уӕддӕр уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр хъуаг вериом цалдӕр амалхъом адӕймаджы куы фӕзыниккой ӕмӕ цалдӕр ма куы скӕниккой, нӕлгоймӕгтӕн дӕр фылдӕр куыст уаид ӕмӕ хъӕуӕй, хохӕй цӕугӕ нӕ кӕниккой, фӕлӕ дзы бындур ӕвӕриккой ӕмӕ адӕймаг ирон адӕм куыд хохы дӕр цӕриккой, афтӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ быдыры цыдӕриддӕр нӕм сахартӕ уыдоны хсӕн. Ӕмӕ цас фылдӕр афтӕ нырма нын уый нӕй ахӕм, кӕдӕй зӕгъын хъӕуы, проблемӕ нӕм нӕй, зӕгъгӕ, ӕгӕр бирӕ амалхъом адӕм нӕй. Нырма нын нӕ проблемӕ уый ӕмӕ фӕсивӕдӕн кӕм кусой нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕронбӕттӕны раст загътай, фӕсивӕд кӕм куса, уый сын нӕй, фӕлӕ мӕм гӕсгӕ фадӕттӕ ис, цӕмӕй архайӕм. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй, чи зоны, мӕ ныр Владимир, ды дӕр бацархайдзынӕ, цӕмӕй уыцы проектмӕ радтай. Уыйадыл Зауырбег ды дӕр ӕмӕ иу хатт ма уын бузныг, кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ бузныг, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.